Hais nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na yom. Xws li tias hnub no ces kuv yuav los tham txog me ntsis ntawm lub tuam txhab Pi Network los yog tias lub tuam txhab Pi peb tab tom caum caum no na yom. Tam sim no ces lub tuam txhab Pi no nws yeej nrov kawg nkaus lawm. Nws raug xeb nyob thwv cuaj los yog tsis yog nyob rau ntawm cov nyiaj uas huab cua nyob rau saum internet no na yom. Xws li ntawd ces kuv yuav coj peb mus saib txog ntawm cov nyiaj huab cua hais tias nws yuav muaj ntau npaum li cas no na yom. Tam sim no nyob rau hauv ntiaj teb no ces cov nyiaj huab cua ces nws yuav muaj ntau ho tshaj plaws li lawm na yom. Tiam sis yog tias deev nws yuav yog tus uas nyob thib ib thiab yog lub nyiaj huab cua uas nyob thib ib ntawm hauv ntiaj teb ntawm no ces nws yog lub no na yom. Nws yog lub no, lub no thiab na yom, lub no thiab cov no na yom, nws yuav xeb txwv ntxawg saum no mus nqis hauv na. Ces kuv yuav coj peb mus saib cov nyiaj huab cua ntawm no na yom, nej pom tau hais tias nws muaj Bitcoin, Ethereum, BNB, USD na yom. Tsis paub ntawm IQ thiab tiam sis mas kuv yuav txav cov no rau nej saib na yom. ETC na yom, BNB, BNB coin no na yom. Nws muaj ntau ntau ho nyiaj huab cua xws li tias nej twb pom nyob rau ntawm no na yom. Kuv yuav txav ntawm no rau nej saib ntawm no yom, yog tias lwm hnub na yom, lwm hnub yog tias mine neb mawm na ces peb lub nyiaj Pi Network na yom, nws yuav los nyob rau ntawm no na yom. Thaum twg yog tias nws len xas lawm na yom, nws len xas thiab nws nias iab rau kab cov ví điện tử na yom, nws tau nias iab rau cov ví điện tử ces lawv yuav muab nws tuaj nyob rau ntawm no na yom. Thaum nws tuaj nyob rau ntawm no ces peb tuaj heev coj mus, nws coj mus muag los yog coj mus đầu tư na yom. Xws li tias nws yog nws nyob rau ntawm no lawm ces peb yuav mus muag tau, nej pom tau tias cov nyiaj huab cua ntau tshaj plaws na yom, ntau tshaj plaws na yom, ntau lub tshaj plaws na no. Tiam sis cov no ces yog cov me me xwb na yom, tsis cov kem na yom, nws nyob rau no tab sis mas nws tsis cov kem na. Ces yog tias lwm hnub yog tias muaj los nyob rau ntawm no na ces peb yuav mus muag li cas no yog nej mus no nej yuav pom, nej yuav pom qhov hais tias bán ntawm no na yom, nej pom tau hais tias mus bán ntawm no. Lub no ces yog ib lub điện thoại xwb, nws tsis muaj ntau lub ví điện tử los yog tias cov hnab nyiaj na yom, cov hnab nyiaj uas yuav ntim cov nyiaj huab cua no mas yom. Ces xws li tias nej yuav mus rau kab hais tias bán ntawm no na yom, nej yuav bán txog nyiaj twg ces nej mam mus rau saum no xwb, ces nej mus nias rau na yom. Ntawm no ces kuv los piav me ntsis txog ntawm qhov no xwb na yom. Kuv los piav txog me ntsis ntawm qhov tias cov nyiaj huab cua no nws muaj pes tsawg hom no na yom. Ces peb yuav mus saib rau tom no na, peb yuav mus saib rau hais tias tam sim no peb lub nyiaj Pi Network nws nyob rau tus lej twg lawm thiab nws nyob rau qib twg na. Ces tam sim no peb tus nyiaj Pi Network no ces nws nyob rau ntawm no na yom, xws li tias nej tab tom pom ntawm no na. Qhov no yog 10 lub nyiaj huab cua crypto na yom, crypto nrov tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no na tam sim no na yom. Nej pom tau tias nws muaj lub BNB na yom, uas tas kuv twb hais nyob rau tom lub hnab nyiaj ntim nyiaj huab cua tod lawm na yom. Xuv mus twj tus lej ib mus txog tus lej 10 ntawm no na yom. Ces tam sim no peb lub Pi Network ces nws nyob rau tus xuv cuaj na, nyob rau tus lej cuaj. Nws kuj yog ib lub hais tias nrov kawg nkaus li lawm thiab. Tiam sis mas raws li Pi Content lawv tau hais thiab raws li xov xwm cov tub ntxhais hluas los yog cov neeg uas tab tom khawb cov Pi no na, lawv yuav hais tias yuav siv zog tshaj plaws kom lub cuaj hli tom ntej no tuaj kom nws yuav, peb lub tuam txhab Pi Network nws yuav tsum nce mus txog rau ntawm tus lej tsib ntawm no na yom. Yuav mus deev tus lej tsib ntawm no, yuav muab kab uas Ethereum ntawm no daim los mus nyob rau nram hav no no na yom. Ces yog thaum nws daim los mus nyob rau nram no lawm ces tus Polygon nram no nws yuav poob mus na yom. Nws yuav poob mus, nws yuav tsis muaj nyob rau ntawm no lawm. Yog li ntawd ces kuv coj nej los saib me ntsis txog ntawm cov nyiaj huab cua ntawm no li no xwb ces peb mam sib ntsib dua lwm txoj video na yom.